Non malom West Karbi Anglong Jirikindeng havar Muthade pen Am-i along Karbi Anglong entry tax gate haihui chomang mate Khasi atum nangphangno nangkatengkheng lake Assam pen Meghalaya sorkar angbong give and take policy mate kipi kedeng alamdon kachekroi along Karbi Anglong Autonomous Council CEM, MP, MLA atum ta kachedondun ajoksi lapuson kecharvo asai nangdobom pusi pherangke amei along APHLC ameiphu J.I. Kathar pen ningjepon. Kedamtang Jangmipo niphai 17 arni West Karbi Anglong lapen Meghalaya ahoi lasonsi Muthade lapen Mojem lapen anparta Khanduli along kedo Karbi Anglong entry tax gate sitame chomang atum vangpaksi nangpridaklo. Bangso gate nangkepri pini arni anke hithi irui ta keplengthupo. Hithi irui plengdet aphi ta Karbi Anglong Autonomous Council kechari atum alam ki kedo along kepale dam kavedet ajok kedamtang Jangmipo niphai 23 arni District Press Club of Karbi Anglong asaihem along All Party Hills Leaders Conference ahin pen pherangke amei kangni. Bangso pherangke amei along kaningjepon ateng ke kecharvo sai ahoi alongle along Karbi Anglong Autonomous Council kechari atum kedamtang Meghalaya pen Assam sorkar atum give and take mate kipi kedeng along Karbi Anglong Autonomous Council CEM, EM pen kedanglok MP, MLA atum anta chedondundetlo pusi APHLC ameiphu J.I. Kathar pen ningjepon. CEM akehai, MLA atum lapen MP atum ta chekroidundet halabangso ahut. Seta ilitum aphan nangthanthedet le non amat ke koloso arong heihui si Meghalaya aphan non kipidetlo ma ke nangthanthedet. Chomang pen Karbi akhei angbong kecharvo abidi langno abangke ington nangji. Nanglitum Karbi Anglong alongle abangke Meghalaya atum aphan kopu anat alongle kipima rat aphan thandak nangji puta pherangke amei along ningjeponthu. Chomang lapen Karbi angbong achepohong, kapachobei pen ajok kapachebohong labangke ington nangji. Thandak nangji, kolo alongle, kolo arong si kipitanglo ma. Thandak nangji. West Karbi Anglong alongle Meghalaya aphan longle kipi alar abangke Kamrup Metro District along kedo Chomang pen Karbi akhei atum kedo alongle abangke nonke Bornirhat pen Khanapara an abangke Assam atum cherai longpo puta ningjeponthu. Laso Metro District amonit atum si nonke Bornihat pen ha Khanapara an Chomang atum lapen Karbi atum alongle alanglitum longlokpo. Hala ke-enji alar si, Assamese atum kacherai longji alar si, ilitum alongle abangke Meghalaya aphan kipithulo. Bangso kecharvo ahut Muthade arat atum abiri bithung along kanahokdun do-an abangke Karbi Anglong Autonomous Council ahin pensi compensation pipon nangji lapen give and take policy mate kipi kedeng abangke che-enthu nangji pusi pherangke amei along ningjeponthu. আমাৰ লোকচান হৈছে, এইটো কম্পেনচেশ্যন সোনকালে দিব লাগে। আৰু আমাৰ এই give and টেকটো, এগ্ৰিমেণ্টটো কেঞ্চেল কৰিব লাগে, এইটোৱে কথা। আৰু যদি কেঞ্চেল নহয়, তেতিয়াহ'লে তেওঁলোকে খোলাকৈ ক'ব লাগে কোনটো এৰিয়াত দিয়া হৈছে। এইটো ইমিডিয়েটলি আমাৰ বিজেপি চৰকাৰে ক'ব লাগে। News report, Karbi Anglong Live.